Muhammad di mana pun berada. Nyoe nyang dikeue geutanyoe nyoe adalah bangunan baru. Konon katanya, cuman kita tidak tahu lagi yang sebenarnya karena memang sudah hilang. Di sinilah dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir ke dunia, ananda daripada Abdullah, ananda daripada ibunda kita Siti Aminah, cucu daripada Abdul Muttalib. Di sinilah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, di rumah ini beliau. Artinya di tanah itu. Nah, lebih kurangnya di situ. Nah, cuman yang persis kami juga kurang tahu, tapi yang jelas kebanyakan daripada guru-guru kita, para orang yang dulu pernah awal-awal mula datang menunaikan haji di saat bangunan asli masih ada, katanya di sini. Artinya di bangunan. Nah, di bawah situ, kata orang, kononnya di bawah situ, di situ di tempat kamar mandi itu, bangunan yang ini, yang nampak itu, yang di depan ni. Nyang geupeugah lé ureueng nyan rumoh Abu Lahab. Meuri ju umpai doh nyan ureueng nyan. Nyan meugah-meugah nyan rumoh Abu Lahab awai. Aléh bibi, aléh hom, wallahu alam. Jadi, tanyoe bandum nyang takalon video nyoe, di sinilah dasar sejarah peradaban Islam yang diperjuangkan oleh Baginda Nabi Muhammad dimulai. Nyoe di nanggroe nyoe, nyan bak taneuh nyan, bagian bintang nyan leubeh kureueng. Jeuet ilhoh jameun, geutuntut lé ureueng Islam seluruh dunia untuk peudong balek bak gadoh sejarah. Alhamdulillah, dudoe payah peudong. Nyan nyang teukeudi tapeujeulaih, tapeujeulaih bak inoe. Nyan inoe hana tapeugah, ada nyang trang-trang that. Jadi payah tapeugah ngon bahasa Aceh. Di peugah lé gurèe geutanyoe Teungku Muhammad Nur Hasballah Ulèe Glé. Abu Madnun Ulèe Glé. Soe nyang phok rumoh nyan, soe nyang lheueh, pakon payah gantoe balek. Dalam kitab Madiratus Su'ud, sering beliau baca, watèe neubaca kisah kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan blah nan. Keunan blah nan. Nyan tika masjid. Masjidil Haram nyan blah nan. Blah situ dia dalam. Blah situ Ka'bah. Dia duduk kayu buah-buah. Jadi semoga nyoe halaman hamparan nyang cukup luwah nyoe, nyoe inoe ureueng geuseumayang duek. Ratusan ribu manusia berbondong-bondong dari mana pun daerah. Terbukti kebenaran Al-Quran. Ya, wahai Muhammad, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun. Yang tidak percaya Muhammad itu dilahirkan, diutus oleh Allah Ta'ala untuk segenap manusia seluruh penjuru dunia, maka dia itu manusia paling dusta yang pernah ada. Nah, buktinya di sini, semua kulit yang ada, semua warna kulit manusia, warna kehidupan manusia, warna apa saja daripada mancanegara hadir ke sini. Ini membuktikan kebenaran Al-Quran itu ada. Nah, jadi geutanyoe bandum, syedara-syedara meutuwah, jameun, Ummul Aiman, nyang keunoe geuplueng. Geuplueng jak peugah bak apa geudeh, Muhammad ka lahé. Nyan dalam sejarah. Insya Allah. Nyan bangunan nyan leubeh kureueng daerah nyan. Tetapi watèe nyan na neupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe, lé para masyayikh-masyayikh. Memang ithèe bacut taho nyan ilôn pih lôn lakèe meu'ah. Lôn tanyong bak ureueng nyoe daerah teuh rumoh Rasulullah. Na rumoh Nabi jameun tang teuh geupeugah bak bangunan kuneng nyan Nabi. Makanya lôn jak keunoe. Nyoe teukeudi ka maté lôn ipeungeut gob lom. Bèk na peugah lôn kupeungeut droeneuh. Lé peungeut gob lom. Tapi insya Allah hana peungeut-peungeut inoe syarab. Ureueng teusat nyang sisat ka hana geutuho woe inoe kota Mekah nyoe, di tanoh hareuem nyoe. 15 minét nyoe na gadôh. Ha, bak geujak-jak, geuseutôt-seutôt, hana geuteuho kawan lé. Nyang geuklik keumeudoa, "Ya Allah, Teungku beumeureumpok ngon, teungoh geujak meurumpok lom." Begitu barakahnya kota Makkah. Jadi, nyoe bèk tapeugabuk droe teuh lé dengan kesibukan macam-macam. Nyoe tapeugah hana péng sabe hana. Tapi oh tapeugah hana, insya Allah. Wallahu alam, terima kasih. Semoga barakah. Semoga geutanyoe beutrok tajak ziarah Ka'batullah. Beutrok tajak ziarah kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nyan meutameudoa, nyan minek nyan, nah. Nyan minek nyan geumeudoa inoe saya. Ha, geumeudoa inoe, geujak meuseulaweuet bacut. Ka idhôt deh. Lé hantu koja jih. Ya itam jih, ya. Lanjut dengan rau-rau that. Hai bi meudoa, hai bi meungieng pih ateueh rumoh Rasulullah. Lé pane awak nyan. Ha, sang nyan nyoe rumoh Nabi. Bukti jih ijaga. Artinya rumoh Nabi awai. Nyan inan taneuh paling beureukat nyang na di ateueh dunia. Lheueh Ka'bah, nyang pat. Hana mungkin Allah Taala nak peulahé Nabi Muhammad, nak peulahé Nabi nyang paling neugaséh. Ha, Habibnya Allah, Habibinya Allah. Meunyoe kon bak taneuh nyang neupiléh dah. Ha, baroe jih nek-nek tanyoe nyan geujak keunan. Ha, geujak gadang-gadang nyang doa karena di situ paling barakah. Lheueh Ka'bah, lheueh taneuh Ka'bah, keunan. Ha, semoga beuna keuseumpatan geubri lé Allah Taala untuk taziarah. Ya Allah, di ateueh taneuh nyang mulia nyoe, nyang pat bukti sejarah, ya Rasulullah. Wahai Abdullah, wahai Aminah, wahai Abdul Muttalib, wahai bandum keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rabbi, mudahkan urusan kamoe, ya Allah. Nah, untuk kamoe langkah keunoe lé, syedara-syedara kamoe nyang bukai jak keunoe nak deuh. Syedara-syedara kamoe nyang mantong di gampông, ya Allah, neupeutrok langkah keunoe taneuh mulia nyoe. Ya Allah, nyang mantong na dalam utang piutang, ya Allah. Neubi, ya Allah, ureueng nyang peuglah utang, nak jeuet ibadat nyang sempurna. Nyang gasien neupeukaya, ya Allah, dengan harta nyang haleue. Nyang dalam keukayaan, beurôh geupiléh harta gobnyan untuk bantu agama Allah. Ya Allah, ubena yatim piatu, fakir miskin nyang na di bumoe Aceh khususnya, ya Allah. Neubi keumuliaan lé Droen, ya Allah, deungon lagèe keumuliaan nanggroe Makkah, nanggroe Madinah. Artinya, bèk na aneuk yatim, aneuk ureueng gasien deuk-deuk droe dalam dunia nyoe. Ya Allah, Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, neubri keupada kamoe keukuatan nyang rayeuk. Bèk sampai ngon gara-gara kamoe peubuet desya di ateueh bumoe nyoe, ya Allah. Neubri peumimpin keupada kamoe nyang hana sayang keu kamoe, hana yo keu Droen, ya Allah. Man la yakhafuka, bèk neubri peumimpin, bèk neubri, ya Allah Taala, ureueng nyang dikerasi udép kamoe deungon hana cara, hana sayang keu Droen dan hana sayang keu kamoe. Hana yo keu Droen, ya Allah. Nyan doa geutanyoe intan nyoe. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, dengan berkat kemuliaan Mekah dan Madinah, dengan berkat kemuliaan Baitullah dan Raudhah Rasulillah, tanah kelahiran Rasulullah, neubi, ya Allah, syedara-syedara kamoe nyang mantong na di gampông. Ya Allah, neutulông ureueng nyan mandum beuna dalam ibadat. Neupeutobat, ya Allah, meunyo memang donya nyoe keuneuk kiamat. Neubri, ya Allah Taala, keuseumpatan keupada kamoe untuk beutaubat, taubat nasuha. Ya Allah, teukeudi kamoe na roh meuzalim antar seusama kamoe, ya Allah, neupeumaáh. Allahumma in kana baini wa bainika. Allahumma in kana zambi, ya Allah, andai kata na desya kamoe, zunubana, desya kamoe antara kamoe deungon Droen, ya Allah. Neupeuamphon keudeh, ya Allah, bèk lé neukeubah desya nyan. Wa in kana zunubi, wa in kana zamban, andai kata desya nyang ka lheueh kamoe lakukan, ya Allah, antara kamoe dan deungon hamba Droen, ya Allah, fatahammalhu anni. Ya Allah, bèk neupeubrat desya nyan di ateueh kamoe. Neubri, ya Allah Taala, keampunan, neutanggong lé Droen keudeh. Nyan meunan doa nyang geuyue meudoa, meunan nyang meutuléh dalam kitab Dalail Khairat, bak seulaweuet hizib malam Isnin. Ya Allah, ya Rabbi, lôn peugah lom, ya Allah, lôn meudoa lom keupada bandum syedara-syedara kamoe nyang geuwasiet doa bak kamoe geuyue meudoa keupada gobnyan. Nyoe di dalam taneuh nyang mulia nyoe, ya Allah, di sampéng Ka'batullah Droen, kamoe meulakée, ya Allah, neupeumulia bandum hamba-hamba Droen, umat Nabi Muhammad nyang na di nanggroe Aceh khususnya dalam ibadat, beujiôh deungon buet maksiat. Ya Allah, neutulông kamoe, neutulông hamba-hamba Droen umat Nabi Muhammad, bèk lalée dalam buet maksiat. Wahai para pemuda-pemudi nyang na di Aceh, khususnya gata-gata nyang mantong dalam kebajikan, nyang mantong gata dalam kelalaian, bèk lalée-lalée that adoe meutuwah. Beudôh adom tuah. Jak beuet. Lôn meudoa inoe ramé-ramé kamoe meudoa keu ureuëng droeneuh. Semoga mandum tanyoe hawa dalam ibadat. Hana bangga geutanyoe, bék bangga geutanyoe deungon buet maksiat. Keulalaian nyan seubeutôi jih ureuëng droe hana galak neusi, teutapi hana keukuatan untuk neulawan. Hana geutanyoe nyang galak tamong nuraka, bandum tanyoe hawa tamong syeuruga. Maka cara untuk tamong syeuruga, hentikan yang namanya kelalaian. Bék lalée-lalée that dom tuah. Kepada mak dan ayah nyang neukalon video nyoe, nyang neukalon ajakan nyoe, mari tanyoe sama-sama taibadat. Tacaleng péng bacut-bacut untuk tajak saweue teumpat nyang beureukat nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, kepada abang ulôn tuan Nabati di Kuta Krueng, Abinas di Jeunieb, dan apa ulôn tuan Muhammad bin Judun gobnyan dalam keadaan sakét, meunan cit Hasanuddin bin Ahmad, adék daripada bapak lôn, ya Allah, nyang gobnyan dalam keadaan stroke bandua, geuh Pamat deungon apa Sandin lôn meunyoe lôn kheun. Neubri, ya Allah, beubagaih puléh gobnyan daripada peunyakét. Neupeusempurna sakét gobnyan, neupeusempurna ubat keupada gobnyan, ya Allah. Ngat jeuet geuibadat keupada Droeneuh. Meunan cit keupada syedara-syedara kamoe nyang laén nyang sering sakét-sakét, ya Allah. Neubri ubat nyang sempurna. Nyang gasien neupeukaya, ya Allah. Nyang na dalam cita-cita keubaikan, neutulông, ya Allah. Nyang mantong dalam keumaksiatan, neuhapus, ya Allah, ubena keujahatan nyang na bak ureuëng nyan. Neuhapus, ya Allah Taala, ubena keujahatan nyang na bak ureuëng nyan. Neubuka pintoe taubat keupada ureuëng nyan, ya Allah. Syedara kamoe nyang na dalam sakét neupeupuleh, nyang gasien neupeukaya, nyang kaya, ya Allah, neupeubeureukat hareuta untuk geuibadat. Dan, ya Allah, nyang mantong dalam susah neupeuseunang. Nyang na dalam peurantauan, ya Allah Taala, neubri keukuatan untuk gobnyan meuudeb di nanggroe nyang cukup jiôh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Ubena ulama-ulama nyang na di Aceh neujaga, ya Allah. Neutulông ureuëng nyan mandum, ya Allah. Nyang sakét neupeusehat, nyang sehat, ya Allah, neubri keukuatan untuk éh neuseumeubeuet. Ubena santri nyang na dalam dayah, khususnya dayah Ruhul Mudi Al-Aziziyah, dayah Diyaul Haq Al-Aziziyah, dayah Anwarul Munawwarah, dayah Mudi Mesra, dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng, dan dayah-dayah nyang laén, dayah Blang Blahdeh, dayah Paloh Gadeng, dan dayah Ayah di Jaleuek, dayah Abu Langkawi, dan meunan cit dayah-dayah nyang na di Aceh. Nah, dayah Lôn Nibong, dayah Panton, dan dayah laén lôn lakée meu'ah, gurée meutuwah, kon nyang hana lôn seubut, hana mungken taseubut mandum. Hana beda-beda. Neubri, ya Allah, dayah nyan beubeureukat, beuistiqamah para ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet dalam dayah, beumeutamah murit untuk jak beuet, beuistiqamah, beumalem mandum ureuëng jak beuet ngat na ureuëng tulông agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh kamoe, ya Allah, daripada ata nyang salah, neupeutoe kamoe bak buet nyang beutôi, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Hannan, ya Mannan, ya Salam, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Istajib doana, ya Allah. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal hajat. Iqdi hawaijana wa hawaijal muslimina wal muslimat fil khairat. Iqdi hawaijana wa hawaijal muslimina wal muslimat fil khairat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ramé syedara-syedara kamoe nyang geutitip doa bak kamoe. Hajat ureuëng nyan Droeneuh nyang leubeh teupeue, ya Allah. Nyang hana payah kamoe sebutkan satu persatu, karena Droeneuh, ya Allah, leubeh neuteupeue deungon maksud nyang na bak hamba. Droeneuh, ya Allah, leubeh neumeungerti apa nyang na di dalam hati hamba Droeneuh. Mandum daripada hamba-hamba Droeneuh nyang geutitip doa bak kamoe, neupeutrok doa nyan, ya Allah, lagée hajat ureuëng nyan. Amin ya rabbal alamin. Teurimong geunaséh syedara meutuwah di mana pun berada. Semoga geutanyoe mandum neubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk berbuat kebajikan, untuk bertobat daripada kesalahan. Sigoe treuk lôn ulang, lôn sayang that keupada ureuëng aneuk muda-muda, para gadis-gadis remaja, adoe-adoe meutuwah, aneuk-aneuk muda meutuwah, bék lalée-lalée geuh that adoe meutuwah. Beuna taseumayang. Nyoe buleuen Isra Mi'raj nyoe. Nyang pat Ka'bah hai kôb toe Ka'bah. Ka'bah geupeugét lé Allah Taala. Geuyue peugét bak Nabi Adam. Geupeutimang lé para nabi-nabi, geupeutimang lé para rasul-rasul, trok bak tingkat, trok dudoe geupeugét lé Nabi Muhammad. Neupeusempurna lé Rasulullah Hajar Aswad dan lain sebagainya. Bék cara meutuwah hana lé taseumayang. Adak barangkaban lalée seumayang beuna. Nyan harapan daripada kamoe, harapan daripada syedara-syedara droeneuh. Nyoe lôn peugah nyoe kon keu beungéh, sayang. Andai kata hana sayang, hana tajak peugah. Memang tanyoe kon saudara dua teuh. Artinya kon saudara saboh mak saboh yah. Tapi innamal mu'minuna ikhwah. Oh, neutanyong peue urusan mak biya droeneuh neujak peuhôi kamoe, neujak pakat kamoe. Hai adoe meutuwah, Allah Taala neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Allah Taala neupeugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Saling mengingatkan. Nyoe khusus lôn peugah nyoe bak ureuëng droeneuh. Nyang na i gampông ngon lôn, siapa pun nyang na dalam keujahatan. Droe tanyoe nyang leubeh teuoh kiban keujahatan geutanyoe. Piôh keu desya haram tuah. Hana hayeue tanyoe dalam desya, karena hai tatanggong jaweueb donya dan akhirat. Makin le desya, makin meukarat udeb tanyoe. Ya Allah, Tuhanku, kepada syedara-syedara kamoe nyang meupisah deungon keuluwarga, neupeusapat keulayi, ya Allah. Nyang hana mupat aneuk, hana mupat lakoe, hana mupat peurumoh, ya Allah, neuputoe droe, neuputoe lom, ya Allah, supaya ngat aman, ngat teunang dalam ibadat. Ya Allah, ubena aneuk yatim, fakir miskin nyang na di Aceh khususnya, ya Allah, bék neupeuudeb kamoe-kamoe nyoe dalam keususahan nyang terus-menerus. Neubri keukuatan, ya Allah. Neukirém ureuëng-ureuëng nyang adé untuk peutimang nanggroe nyang jroh, ya Allah. Untuk geupeutimang nanggroe ngat jroh. Beugeutem bantu aneuk yatim, beugeutem bantu fakir miskin, beugeutem bantu yatim piatu, di mana pun mereka itu berada. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.